aphan itum lunjir pen itum labangso patumi ghon. Ladak ne si paklangdetpo, ne si paklangdetpo, dak non ne dampo lasi, mane ne dam charlek dunpo. Mane hala comments kipi, juno kipi atum ke aphu ta sonpo bono. Oh guys, mane. Oh guys, mane. Hello guys and kardom namaste, welcome back to my YouTube channel KR Rider. Ne pini bang video prank chatji title thumbnail kelang mesi tame chinilo. Pini video pangcheng ena pen opete Rongpi actor hem pensi pangchenglo. Lasi non bang mane neli bike bang YouTube mechanic lo lata, mane non operation bom la. YouTube mechanic, lasi mane nanglitum nonsi gari henu padak paduk pute dak YouTube mechanic pu search noi nanglitum. Ne JS Rongpi pule search noi, lalo te nanglitum YouTube mechanic an theklongpo mane. Si non kali bomlo. Anke la delo pute Singhason Fest pali dunpo. Anke lalo seng chiparong na, video kecheng nang kecheng thorno. Lapen la Hornbill video sitame upload elo mati. Lasi dak lang age ne girlfriend ado ne ongsopi ta dolo dak lasi choklo ladak mon chethan nang non battery ta avelo, battery charge po. Bike ta mane indicator asusu bang si logaipo. Anke lalo mane mama madunji mo la pok thip o mane chakri chapra sob do-etpo. Lasi latang et tong mo on. Dei. Ketang lo guys, ne mane ne mek charge lo, mane ne mek le charge lo pute power nanglitum theklonglokpo lasi non ne mek si lok het si video bonailo. Non bang laso angdeng an tanglo mate, laso angdeng tanglo pute angko hoso angdeng, hoso angdeng, hoso angdeng lo lasi langbom chinibompo. Nangpaklang bom theklong bom. Lasi. An ke pusi melo mane, ladak aphu me-o-e po jat he ason jatlo mane. Monit atum ason la mane wire kom chet ti ason mane ason dak pet ti mane kar kedet lason dak thaklo mane la bad comments kipi atum ta. Mane yo dak tanglo dak bang achi chi chi lo mane komjuri lo mane lake aphu ave atum ke komjuri dengkok. Lalo, anke mane laso komjuri aphanta mane hadak Singhason Fest an pali dunrok pon ta aphu ave pon pon det nangkok la mange. YouTube mechanic lasi non lapu aphu ave ya mane plok lap ta lahai ke lata thekpiklo lasi nanglitum ta mane aphu pamitji yaji lahai pute mane nanglitum nang birta ik tame. Kardom namaste. So guys, non ne tanglo, oh, sting alilo, sting alilo non si non ne tanglo dak pen nampo JS bhai dundelo lake. Ok rengno tha tumi pa. Lasi itum ma dampo, album seng cheparong pa lalo ke. Hadak pali pina. Chalo. So guys, non penang an vang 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 pen non dak Karbi Anglong longle athak lilo, ningve thot sitame atumi het ko-an ekdom kangsam chepaduk det pen Hornbill pen vang-et angko sangsepin ningve ta angko dak Singhason Fest nangdun phet. Lasi non itum dak anlo nang-eli mane chinine adim lo, anke pini nangdun ke ong la ongsar rimpok the ta lo. Oi. Remember ma sob ta Peak Medicine mana ha. Oh, Peak Medicine. La Peak Medicine lo, la ta nangdun lo, mane phak dovai pu ya la, mane arleng pen ke. Lasi, anke do mane chapri bhai, anke lake mane jangthu ta mo pen chelang le pu ya la lake mane 10 toka vet pen ta mane lake Shillong to Dimapur pali rok titi yatji pu tong kamatha ne pine. Lake thai duplo mane anta aroi, 1.5 liter vet thai duplo ta ho. Lalo anke apu ta dolang yo la chechar chelo latum kelang nong ong mati di. Itum bang pader nangne lo latum kelang nong ong chechar do chechar chelo ne han ke nang chechar bone kelang me-o mati. Lasi direct hadak pali pina. Chalo. Okay guys, finally non itum ma nangle lo, nangle pen non arlo kita mi phan ready lo yo mane. Ningve thot ta dak Spider-Man ni, Disobai di dak, Disobai nangdun pen dak Spider-Man theklonglok lilo. Ningve li thot ta lapu chapri bhai. Anke la Spider-Man dolo ya. To Spider-Man chepleng re mane holo dak ingjar chor ta. To, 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 Spider-Man chepleng. Tere, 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 tere. Oke, selfie point lo, oi, hadak ke kipi ni yat lo yo. Malong lo kipi ni lapen det penang an monit dolo yo. Ni Singhason Fest. First time nang idun ta. Oke, lapu ta dolo, lapu Rasong Babua ta dolo, lapu Thetan yo mane. Adim. Deko ni non starting chen lo, lapen det deko pu lam than bom lo, lapen ha special dukan non ta mak dah. Chalo. Non bang meeting cheng bom lang, anke alomso pen te ekdom ason ason theklong bo lasi inghong nang. Ne deng hong ding bona leng som nanglitum mane paklang iphan bor-i bo mane. Nahok le dun pusitame selfie point ya aphrangsi churi nang idi. Kalima kala. Lalo photo chikli ko nang anke. Palang, palang me-o dak ta yo, yo dekho, ha. Entry fees nang di ko. Dak hai? Alo kilo chalo ka. Oh, dak alo kilo ta poisa nang yat to, ha. Lasi ladak selfie point mai khatarnak and dangerous lo. Lasi itum ta mane lang nang, mane ko-ansi a-price tame, ne mane selfie chikli kephan dak ke. So guys, dak henlo selfie point, tangte netum ladak poisa pinangji ko-an, ani inut along angton arju amang dak. Chalo, arleng dopiklo jo non di anta di, kepinangji do. Entry fee dak tok dan 30 rupees per person. Wow, very dangerous lalo. Kya selfie point ke dak henlo jo dak. Oi, inut along 30, oi. 30? ये देखो। खतरनाक and dangerous. First time lo di? Di? First time lo ba? Sound di? First time lo ba? Ha? First time lo mane? First time, first time. ये देखो। First time. Dak abangke selfie point per person 30 rupees. Non netum free along abangsi dampo lapen free. Ne han ticket nang hen piale hala abang atum followers atum sitame ne inutvet mati dunde lanta dampo he hadak ta sop pen. Non hadak free along abang chikli kam te nang hala free along chikli kelo te la te. Hala dak ta chikli kam ma. Dak hano jo free along. Ane free di ma actor ta dam. Dak salo. Actor le ra kada ke. Ke-et apo rider. Ke-et apo rider. Free adim non chikli amelo mati kumat amat hadak pen nangtet lang der lo non hadak daleng hadak bang dam nang. Jo, anke nane dak ani tama dukan alo. Potato roll, coba potato roll. Potato roll. Isi 50 rupees dak try karte hain. Dak tenda chopo nangji jo. Laso det angko juyam thunang ho. Jo, do lang jo. Laso det anke juyam mang ason ason ke. Mo nangpaklang pon pon lalo lang pon dei. Ye, dekho, non ne labong pen angho kethe apen chetong lo mane mapla dan ne son. Ketherak lo. Ye he. Ye, orbek lo mane. Mapla dan ne son thot lo, sem lo. Chok, chok. Chok ma. Ya. Paklang pon, paklang pon bek pon hane ha. Mo chetheklong nang. Yo, chetheklong pon bek lo ta. Tala. Ka. Dah. Sem sem lo mane angho kethe apen. Sem sem. Lo, non ne hadak lang pen mane ladak dukan ni lo sting ke kenang son padi ke mane dak 30 rupees sting jun longlo pini an ke lapen ekbar sting jun pen mane neli choi choi ta mane jo. Chelar phak lo men men 30 rupees sting jun det man men men chelar phak lo. Lalo khatarnak tang de pali dun sunang hadak. 30 rupees power pen mane ekbar pen che chance det lo mane 30 rupees sting si jun det mati amat lalo. Mane hadak dun sunang la. Chalo. Kelun ke kan mai cheng chep pina non meeting chalu, meeting chalu ba ma porlo ne. Men men jo sting 30 rupees sting jun ba chalo. Dak jo aphrang aphrang itum lale ekdom char lek re titi dak chepaklang lo angdeng lo ne. Ladak ne si paklang detpo, ne si paklang detpo dak non ne dampo lasi mane ne dampo le dunpo. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। President Sogo Chingki pen chenglo, ha president so thonpin an, lapuson itum lunjir pen itum labangso patumi ghonta 4 an so se apune, tangte labangso kechok kechok ke, kini deo kami, pini, Charlek thek mati, lamat si pen dokok lo. Lalo guys, nanglitum mane kacharlek mane, halatum mane hangjoji mati, mane ne charlek thek manak mane hangjolo. Rang bonding chematha let mane ta chepaklang detlo lasi. Lasi noi dak light do thuli lo jo. Ekdom khatarnak khela dibo. Ye dekho ne kangsamong ne rian dak leng lo, ego border bang ali lo jo. Ye dekho. Pen helweng pen nangchetongdun akehai lapen akehaipi atum, nangtum bangso ongchai along vang pen, nelitum Karbi man pen, po pen nangtum an karsuji aphansi chesik ding. Guys, neke phurui ot tan tan det tahai lo neke yo. Oi, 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 oi. Guys, non apor abang 9:20 lo. Ave non abang, mane prize hai kepilok lang, mane ningve ke kelun kekan Chandra Singh Terang. Dui ne vene lalo inghong inghong bompo, jongsi avedet pute avedet lo. Inghong bom ma lalo, lasi nangtum mane inghong bom. Lalo. Yo. Anu ta do yo, atum yo, anu ta do. Te, ajan ke ilong kechengsi anong a. Anuttin bang ilong. Anuttin bang ilong ame bobor mane tomo. Oh guys, mane non an abang la nong-e kepilok, kepilok, kepilok lang, mane ne mathalo. Patumi kan-et lo bon, bojat pini ke avelo bon, bonta do to, mane hala non ke kan charli lok lok atum ta do mati. Non apor ke 10 o'clock an lo yo, mane netum kevang pen non kanghong, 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 mane kelun kekan nangpaklang pon aphan lapu-an netum mek kemek kita mane chak detlo yo. Lasi inghong bom, inghong bom bom. Jongsi mo aja sita mo an chinipo kekan do ave ta. Lasi inghong bom ma. Lalo nanglitum ta nang inghongdun bom mo. Oh, finally non kelun asi arjulonglo, lasi damak damak. Thama. Amen nangthan thama lunsepo amen. Nongnam kachethang klongklong alunsepo lapen alunsepi, ilitum athengno vang-ikpo don atum. Nanglitum kechui kedo kedam ahin ahin chiprat jam non nanglitum ladak pendel arlo kevang peji aphansi choningrilo. Non malomso labangso arjan a flex ketar tangsi tanglo tangte ilitum along lun kanamalin ingpu ponpo, lun kanamalin ingpu tangdetlo tangte ilitum along lunsepo ilitum athengno vang-ikpo don atum. Guys, penang an lang lo, netum kevang abang phrap ongchelo, mane netum chini mati, mane vang abang vang dapik lo, netum penang an dolo dolo lo lapen non ka-opening ketang pen netum abang nang mek mek lo lapen nanglitum aphan nangpaklangji aphan penang an inghong lo. Lalo, lasi ijir journey nangpaklang pon unchot lo, netum non kedampo, lasi dak ington ik nang mo chetong thu nang. Taralangso chetong thu nang. Lapen Falcon. Bye bye.